Actually, hanlang nga kada ito, di lumalagip yun, dahil di mo na nga naipilang kaso nga dinismiss iti Provincial Prosecutor's Office ti Ilocos Norte di kasi di witness nga nag-affidavit bigla nga nagpukaw. So, na-dismiss di. Ijay pa lang idi bagbaganan nga awan tinagan ko dyan nga nabanggitin. Yung kada ito idi 2016, di nagbalin nga natay nga ubing security ni Apo dati Abisa Mayor Rex Benemerito. DJ Kabsat na, DJ Marlon Domingo isuti nagkantat My Way. In kanta na DJ pasama ka na isutat takit adat yan ta DOJ kaso inala dati witness protection program ket into do namit dagiti pamilya Benemerito nga isu dati mastermind ngem hampay na resolve the issue so diya urayan ni Apo Bisay Mayor Mahati resultana DJ no niya iti nakandak na investigasyon kasi na-reinvestigate nagkandak dati preliminary reinvestigation DJ nga kaso so nairwar manin so nakwatirik na ka idi kwatawam met talaga ramid ko ta dati anak ken kabsat yo kay may samet nga pagayam nga nagayam nga tao awam met iti dinangdangrak nga dati kabayag ko ti politikan rod ket awam pulos ti dinangdangrak nga tao awan iti inag-agaw ko iti dagdagaman no siya naman awan iti ginungundawaya iso nga kanyak ket serbisyo lang kentay ko nakon balikasek ti pamilya Sales ket mabain kami nga agaramid ti Madi ta adda deto inagan mi ket alagaan ti pamilya ta dagiti dadakkel mi ni tatang ko nga po Teddy Sales di Uncle Floring nga nabayga nagbukbukal alalagaan mi ti nagan mi isu nga mi pulos aramiden dagiti pamerkawam pulos ti kina credible na deta kasi pati dagiti mahanunay nga sanay ti Facebook ket tilang purpose dakit kitain da ko manusin di nagbutos ket ni napindot da inyo na damot pinindot kas pagarigan di maysa takayat na makita di no sinudat nagbutos ket pati di pinang-click na kas dyan ket napanen butosen ken kadwan na ije rad ket hanga taga pagudpod taga sabsabali lang lugar kita friends ti kwa at amoy yung matin amoy ito pagudpod ket silent ti voters ito kasi di sanctity of votes the secrecy of votes ket isut panpandagan da at siyempre no ipan mo di votos mo tanagit kahit nasawayan na nakit amudan mo siya ibotos mo iso nga mostly kadwan na digijay na nag-click ket kadwan na hanga taga pagudpod iso nga hanga credible DJ nga sorsorbe nga aramiden dakit pagudpod amo yo since nga agtartarayak ti pagudpod datat kanayon day bagbaga nakapsot ni Mayor maati wen ni Mayor awanen umay kay kada kamin tawanen ti puwersana araket aramid pagkakitaan aramid pagkakitaan kasi ni Apo Diyos hangko pa'y anak pa'y nga naat-ativ eleksyon laban dakin ni bagat mo ni bagat ko may ikadwa ken siya kawampay ken amuyo adot agkarkararag iti pamilya Sales hanlang nga dagiti si bibiyag dagitay imununan ti biyag nga dadjay langiten nga dagitay natalikodan dat saksakit tinakem da day panggep iti dagdaga nga naagagaw dito pagudpon nga natnatayan da nga dadadjay sa bali abyagen
amin dagita agkarkararag amin dagita para iti agtultuloy nga linak ornos kental na ti pagudpod ken panagtultuloy nga panagprogreso ti ili. Isu nga mamatiak nga dagiti kailian mi ti pagudpod aket very intelligent.